Fe enw I ydi Richard Jones. Fi ydi'r athro sy'n gyfrifol am technoleg yn Ysgol y Traeth a Rhan ydi cyngor yr ysgol. Ond da chi'n cofio ni sôn am fel cyngor ysgol i gael paneli solar a tyrbin gwynt yn yr ysgol. Wel, mae gen i newyddion da i chi, da ni wedi cael caniatâd gan y cyngor i gael y ddau. Sut ydych chi'n teimlo fyny? Dwi'n teimlo'n da achos wneith ysgol ni bod yn helpu'r amgylchedd a safio lot o trydan. Dwi'n meddwl bod o'n syniad gwell i cael y tyrbin gwynt achos wnaeth ni cynhyrchu lot mwy o trydan a helpu'r amgylchedd. Fy enw I ydi Ian Tracy. Dwi'n brif weithredwr machnata at Dylas yn Machynlleth ac hefyd dwi'n rhiant I 2 o plant yn Ysgol y Traeth, Bermo. Richard, newyddion da. Da ni wedi llwyddo at cynllunio yn y cyngor I cael y tyrbin gwynt a paneli solar. Sut fydd hynny yn helpu chi yn y dosbarth? Wel, mi fydd yn adnodd pwysig iawn I ni I ddefnyddio fo I ddysgu'r plant am sut I edrych ar ôl yr amgylchedd a sut I fyw yn gynaladwy achos mae hwnnw yn rhywbeth sydd efo pwysais mawr yn y cwricwlwm newydd.